A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau waac, ndongc naaiv meih corc se mv gaengh gaux fai orqc? Zinh ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv naanh, zoux haaix nyungc yaac naanh haic. Naanh se bun cing gorngv mv mbienc, aqc duqv haic, ga'naanh haic fai orqc? Da'faanh mbuo gorngv mbuo oix mingh haaix ndau haaix ndau nziaauc, ninh mbuo gorngv, meih za'gengh mingh nyei, naanh goi, mv hiuv duqv hnangv deix nor mingh fai aqc duqv mingh, mbuo gorngv naanh. Janx-Kaeqv gorngv นาน. นาน se benx naanh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, ndau waac, mangc gaax mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, meih mbuo haih longc Facebook muangx mbuo Mienh nyei waac, fai koi waac YouTube orqc, siqv nyei, maaih norm ga'naaiv siqv nyei liuz aeqv, gu'nyuoz maaih waac buo norm gorqv laic nyei waac, da'faanh mbuo coqv bieqc naaic liuz, aengx haih bun mienh tengx mbuo mborqv nzaangc bieqc mingh lorz mbuo Iu-Mienh nyei waac nor, ziouc haih maaih mbuo Mienh waac yiem naaic nyei orqc. Mangc gaax mbuo dorc mbuo, nyaam mbuo haaix dauh fai gorx mbuo, weiv mbuo, meih mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv mv baac mbuo lorz mv buatc nor, mbuo bun fu'jueiv tengx mbuo mborqv nzaangc lorz mangc gaax. Fai se gorngv mbuo haih siang-nzaangc nyei mienh, mbuo gunv mborqv nzaangc bieqc mingh lorz mbuo Mienh nyei waac, ziouc haih lorz duqv daaih muangx orqc. Yiem mbuo nyei Facebook gu'nyuoz, yiem YouTube gu'nyuoz, maaih Mienh waac nyei oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz, manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, gox nziouv hnyouv zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc hmien auv hmien nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuqc, fai fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, muoz-doic, mbuo gorngv taux ndongc naaiv meih corc se mv gaengh gaux fai? Maaih ziangh hoc mbuo mienh haiz mv buangv hnyouv mbuo ganh maaih nyei. Dongh mbuo maaih nyei, mbuo haiz mv gaengh gaux. Ziex nzunc mbuo mangc, mbuo mv zeiz mangc mbuo ganh dongh wuov longx nyei bung ndau. Mbuo kungx mangc mbuo ganh waaic nyei bung ndau, mangc mbuo jomc nyei bung ndau, mangc dongh mbuo mv maaih nyei wuov norm dorngx. Mbuo maaih nyei mbuo mv funx liuz, mbuo mingh funx dongh mbuo mv maaih nyei. Mbuo saauv dongh mienh maaih mv baac mbuo mv maaih nyei buonc. Mbuo hnangv nor saauv, mbuo cingx haiz mbuo caa zuqc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnangv nor mangc mienh, funx mienh nyei liuz, buatc mbuo ganh mv maaih, ziouc zoux bun mbuo ziang naaic hnyouv mun, hnyouv nzauh, liuz haiz mbuo ganh haiz maiv lamh hnamv dorngx, zoux bun mbuo hnamv nyei sic ziang wuov benx wuov mv benx wuov bung ndau mingh. Gengh zien nor se gorngv mbuo saauv mangc gaax, meih maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mv dungx hnamv taux mienh, oix zuqc tengx meih, oix zuqc mangc meih, kungx oix zuqc hnamv meih, mangc jienv meih piun. Mv baac mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov mbuo oix zuqc a'hneiv, oix zuqc buangv hnyouv nyei. Mangc gaax meih maaih nyei hmuangv doic. Meih gorngv mv benx, mv benx, mv baac meih corc se maaih muoz-doic caux meih yiem nyei. Meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh corc se caux meih yiem mbienx jienv meih. Mbuo gorngv jomc jomc meih corc maaih gorngv waac nyei ga'naaiv nyei. Mbuo gorngv kouv kouv mbuo corc maaih gong zoux. Mbuo gorngv jomc haic ga'naanh lui-houx mbuo yaac mv zuqc gorngv siangx maaih norm hnoi mbuo siangx lui-houx yienc yaac mv maaih mv zeiz. Mbuo gorngv ndongc haaix nyei naanh, mv baac mbuo mv zuqc ngorc donx, zeiz nyei saah? Mbuo gorngv ndongc haaix nyei mv maaih, mv baac mbuo maaih saeng-kuv, mbuo maaih jai, maaih dungz, maaih aapv, mbuo maaih liangx-ndeic. Se gorngv meih hnoi-hnoi ngopv jienv gorngv mv maaih, mv benx, mv yaauc, maiv lamh hnamv dorngx, mv hnangv mienh nyei, haaix zanc dongh meih ih zanc maaih jienv nyei ga'naaiv, meih ganh hnamv mangc gaax, dongh meih mv buangv hnyouv, dongh meih mv a'hneiv nyei ga'naaiv, se gorngv maaih hnoi zuqc mienh nimc mingh, fai maaih norm hnoi za'gengh waaic mingh, meih ganh haiz hnangv deix nor? Dongh meih hnoi-hnoi ngopv jienv wuov dauh mienh, se gorngv hitv deix ndaamv muonz ninh mv nzuonx taux biauv, meih nyei hnyouv hnangv haaix nor? Fai maaih deix mbuo gorngv nqemh mba'biei mv nzueic, mba'biei mv nzueic yaac gauh yaauc deix mv maaih mba'biei orqc. Mba'biei baeqc haic, mbuo youx mbuo ganh, youx mbuo ganh nyei buoz maiv nzueic, youx mbuo ganh nyei mba'biei baeqc. Mienh muoz-doic, mbuo mba'biei mv nzueic nyei mienh, mbuo zuqc a'hneiv, zuqc buangv hnyouv, weic zuqc maaih mba'biei daaih mv nzueic naaic gauh yaauc deix mv maaih. Se gorngv mbuo mba'biei biouh nzengc hnyouv njang nyei nor, meih gauh yaac faanv aqv, mv nzunc maiv hnangv daux zoux. Hnangv naaic mbuo maaih nyei buonc mbuo zuqc saauv, oix zuqc funx. Mbuo mv zeiz kungx mangc jienv mienh nyei funx, mangc jienv mienh nyei saauv. Se gorngv hnangv nor mangc nor, aav dangh nor mbuo nyei buonc mbuo za'gengh mv buatc yietc nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mbuox mbuo, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Mv dungx bun mauv nyaanh, yaac mv zeiz gorngv taux nyaanh hnangv. Mbuo mienh mauv gong, mbuo mienh mauv mengh, mbuo mienh mauv mienh nyei qaqv, mauv mienh nyei ga'naaiv nyanc, mauv mienh nyei mienh, mauv mienh nyei saeng-kuv. Yie gorngv taux nyaanh bun cing gorngv benx jaaix nyei ga'naaiv, dongh waac longc daaih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic nyei ga'naaiv. Nyaanh haih mingh tiuv duqv ziex nyungc ga'naaiv nyei. Ga'naaiv yaac haih mingh tiuv duqv ziex ndui nyaanh nyei. Dongh naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx bun mauv deix ga'naaiv nyei hnyouv yiem yaac gunv jienv mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo maaih nyei mbuo zuqc a'hneiv. Se gorngv hiuv duqv a'hneiv mbuo maaih nyei buonc nor, dongh naaiv nyungc mienh maaih njien-youh aqv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv buangv eix mi'aqv, ninh hnyouv nqaai mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc mienh nyei hnangv nor, mbuo hnyouv mv nqaai. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, da'faanh meih mv buangv hnyouv naaiv nor, mv gunv meih lorz haaix nyungc yaac baac, meih nyei hnyouv daaih mv haih beuv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnangv se ziou nyei lomc, hnangv se ziou nqaai nor, wuom taux mingh mbu'ziex tongv, doz mbu'ziex korqv mingh, mbuo yaac haiz nqaai nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv nqaai. Liuz Yesu yaac hiuv duqv gorngv mbuo nzauh taux mv deix jauv, ninh se daaih mbuox mbuo, mbuo mv dungx guaax hnyouv taux gorngv oix nyanc haaix nyungc, oix zuqv haaix nyungc, maengc gauh jaaix mv deix ga'naaiv. Se gorngv mbuo nzauh taux mbuo nyei seix zaangc nyei mv deix jauv, yiem laamz nyei jauv nor, mienh muoz-doic aac, zoux bun mbuo maaih dorngx nzaeng, zoux bun mbuo caux mienh maiv horpc doic, ziex nzunc mbuo nqemh mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh mv zeiz? Meih maaih nyei hmuangv doic meih laengz zingh jiex ninh nyei fai? Meih maaih nyei fu'jueiv meih laengz zingh jiex dauh Ziouv nyei fai? Fai meih ganh maaih qaqv hnoi-hnoi cuotv mingh zoux gong naaiv meih laengz zingh jiex ninh nyei fai? Meih maaih cie niouv fai meih mv niouv mv baac meih nyei m'jangc dorn niouv dorh meih jiex mingh jiex daaih duqv nyei naaiv meih laengz zingh jiex nyei fai? Fai meih nyei saeng-kuv duqv daaih maaih deix ndortv mingh maaih deix daic mingh mv baac daic nyei gauh zoqc, yiem njiec nyei gauh camv zeiz, meih laengz zingh jiex ninh nyei fai? Corc mv gaengh gaux. Mv gunv mbuo butv deix baengc mbuo corc se haih zoux gong, corc maaih maengc ziangh jienv naaiv seix zaangc bun cing gorngv Ziouv corc bun qangx meih lorz ninh. Se gorngv haaix zanc ninh zorqv meih mv gouv qiex mingh, meih mv haih tauv qiex, norm ziangh hoc meih nyei qangx nzengc mi'aqv, ziangh hoc mv maaih aqv. Dongh naaiv meih haiz gaux nyei fai mv gaengh gaux? Se gorngv ndongc naaiv meih yaac mv gaengh gaux nor, meih mv seix mienh aqc duqv lorz njien-youh baengh orn, weic zuqc mbuo nyei hnyouv kungx biaaih lorz dongh wuov mienh maaih nyei hnangv. Mbuo saauv mienh nyei buonc mv baac mbuo mv duqv saauv mbuo ganh nyei buonc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Tov meih guangc zuiz dongh yie zauv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zauv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zauv dorngc meih. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndongc naaiv caux se mv gaengh gaux fai orqc? Meih maaih nyei yietc zungv meih zuqc laengz zingh Ziouv. Meih maaih nyei nqox, meih maaih nyei auv, dongh meih hnoi-hnoi ngopv jienv ninh yiem, hnoi-hnoi nqemh jienv ninh, hnoi-hnoi daanh jienv ninh, dongh meih zanc-zanc gorngv doqc nyei domh mienh, dongh meih zanc-zanc haih youx haic, haaix zanc yaac la'ngopv jienv nyei, dongh meih zanc-zanc hemx jienv nyei fu'jueiv, oix ninh mbuo doqc sou, oix ninh mbuo henv, oix ninh mbuo hlang, oix ninh mbuo zoux gong longx, za'gengh zien nor, zoux hnyouv ga'naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor. Mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo mv zeiz hnamv taux mienh. Mbuo gorngv naaic, mbuo gorngv, laaix mbuo hnamv mienh, mbuo nzauh mienh, mbuo cingx daaih gorngv. Mv baac gengh zien mbuo oix bun mienh zoux ei mbuo nyei ga'qiex, ei mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih gorngv. Liuz mbuo gorngv naaic mbuo gorngv tengx mienh. Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, liuz hoic mbuo nzauh, liuz mbuo dorh mienh daaih gorngv hnangv, mv baac gengh zien mbuo nyei buonc mbuo mv duqv funx, mv duqv saauv. Hnangv naaic nor meih ziouc kouv nzauh. Mbuo hnoi-hnoi buangh nyei sic, hnoi-hnoi buangh nyei jauv, nzauh nyei sic naaic Ziouv hiuv nyei. Hnangv naaic Yesu se daaih jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo nor maah gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Mba'hnoi mbuo gorngv jiex nyei oc, kuonx hnyouv nyei sic, nzauh nyei sic, hnamv camv nyei sic, cuotv liuz mv haih borqv mbuo nyei maengc ndaauv deix, ninh se aengx daaih jamv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yesu mv oix bun mbuo laaix baamh gen nyei jauv nzauh jiex ndaangc. Oix bun mbuo buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Da'faanh mbuo buangh haaix nyungc sic yaac maaih dauh mienh mv guangc mbuo, caux mbuo yiem naaiv gauh jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei zinh zoih. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi mienh haih lorz duqv ziex lamz nyaanh, lorz duqv ziex norm cie. Mv baac se gorngv borngz domh nziaaux daaih, buonc waaic nzengc. Se gorngv duih mbiungc njiec daaih guaatv, loc torngx mingh nzengc. Se gorngv ndiev koiv nyei ndau dongz mietc nzengc yietc zungv dongh ninh maaih nyei. Hnangv naaic Yesu gorngv, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, yie hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv. Dongh gaengh hiuv duqv yie wuov deix mienh ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Mbuo nyei gong gauh longc jienv jiex se oix zuqc bun ninh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc. Mv baac ninh gorngv mbuo bun Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, lorz ninh nyei guoqv liuz bun ninh gunv mbuo ndaangc oc. Liuz mv deix yietc zungv ga'naaiv, ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic m'daaih maaih gaux njang hnoi nzauh. Hnangv naaic yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo mienh naaic, ninh mbuo gorngv, mbuo nzauh naaic mv zeiz gorngv za'gengh zien horpc zuqc nzauh lorqc, mv baac mbuo ganh nzauh jienv ndaangc. Hnangv gorngv beiv hnangv yie nor, yie nzauh se nziex zorqv zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv, dorh daaih nzauh, dorh daaih hnamv camv. Cuotv liuz nyei sic maaih ziex nyungc jiex daaih, beiv duqv duqv mbu'ziex hlaax, mbu'ziex hnyangx, mbu'ziex ziepc hnyangx, mbuo yaac jangx jienv laaix deix sic nzauh hnamv camv, guaix mbuo ganh fai guaix mienh. Aengx da'nyeic nyungc nzauh se mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic, dongh wuov mv gaengh cuotv. Nqa'haav hingv naaic mv zeiz gorngv 10 hnyangx, 20 hnyangx oc. Nqa'haav hingv nyei sic naaic mbuo nzauh taux njang hnoi nyei sic, a'hitv hmuangx nyei sic. Mv baac ninh gorngv mbuo mv dungx mangc taux njang hnoi, mv dungx mangc taux a'hnoi. Loz-sic mbuo yaac mv dungx mingh mangc, siang-sic mv gaengh taux meih mv duqv gaengh mingh mangc taux ninh. Meih zuqc mangc ih zanc. Meih mangc gaax ih zanc meih buatc haaix nyungc, meih haiz haaix nyungc, meih haiz hnangv deix nor meih jangx taux norm dorngx duqv. Liuz aqv, mv dungx dorh ganh nyungc daaih guaax jienv hnyouv aqv. Hnangv nor nor mbuo ziouc haih yiem duqv jiex. Mv baac se gorngv mbuo liemh nqa'haav nyei sic, wuov ndaangc nyei sic zorqv daaih yietc zungv ndui jienv zoux yietc jui nyiex jienv nor, mbuo nyei hnyouv haaix zanc haih kouv jienv, hniev jienv yiem. Maaih deix mienh fu'jueiv caux mbuo longx deix ciouv deix, mbuo yaac haiz mv buangv hnyouv, hnoi-hnoi ngopv jienv hemx jienv ninh mbuo. Liuz yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx oc. Ninh mbuo gorngv, maaih dauh sieqv nor, ninh fiev fienx mbuox ninh nyei die ninh nyei maa mbuo gorngv, ninh se mingh doqc sou yiem Janx nyei dorngx nor maah. Liuz mv gaengh duqv nzuonx biauv, ninh mbuo kauv ziangx sou ninh mbuo oix nzuonx, mv baac jaa-ndaangc oix nzuonx, ninh fiev zeiv fienx bun ninh nyei maa mbuo gorngv, Aa maa, zinh ndaangc yie maaih dauh doic nor caux yie longx nyei. Maaih haaix nyungc ninh yaac tengx yie, maaih haaix nyungc ninh yaac tengx jienv yie mingh haaix ndau yietc jauv mingh. Maaih haaix nyungc yie hnamv mv cuotv fai zoux mv duqv ninh tengx jienv yie, mbienx jienv yie. Dauh doic za'gengh longx gau mv fiungc aqv. Mv baac ih zanc ninh jiuv ninh nyei buoz-zaux nauv mingh. Ninh mv haih yangh jauv, ninh yaac mv haih fiev nzaangc, ninh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv dangh yie doqc baac sou, yie kauv ziangx nor yie oix nzuonx. Yie zuqc dorh jienv ninh nzuonx mingh goux. Hnangv deix nor zoux, aa maa mbuo hnangv deix nor hnamv, yie mv haih guangc ninh, weic zuqc ninh caux yie za'gengh hnangv nor yiem daaih lauh haic aqv. Liuz ninh za'gengh benx nyei kuv doic. Se gorngv yie nzuonx, yie zuqc dorh jienv ninh nzuonx. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnangv deix nor hnamv. Mv dauh sieqv ninh fiev fienx daaih se weic oix bun ninh nyei maa mbuo hiuv duqv gorngv, yie doqc gau sou ziex hnyangx-ndaauv naaiv yie longc hnyouv nyei doqc mv baac yie kauv gau mv duqv. ndortv mi'aqv. Liuz aeqv, se gorngv yie nzuonx mingh, meih mbuo a'hneiv zipv yie nyei fai? Mv gunv yie ih zanc mv hnangv loz nor, dongh meih mbuo oix yie duqv nyei yie mv duqv, mbuo oix yie haih nyei yie mv haih. Mv baac yie nzuonx biauv, meih mbuo a'hneiv bun yie nzuonx biauv nyei fai? Liuz ninh nyei maa mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor se dorh jienv nzuonx aqv, mv benx haaix nyungc. Dauh baav mienh, dauh baav domh mienh, fu'jueiv doqc sou kauv duqv zoqc deix yaac mv buangv hnyouv. Dauh baav fu'jueiv mv mingh caux haaix nyungc sic mv baac mv ei ninh mbuo oix wuov zoux, ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv. Mbuo zuqc laengz zingh dongh mbuo nyei fu'jueiv hnoi-hnoi mingh horqc dorngh mv baac baengh orn nyei nzuonx daaih, buoz-zaux yiem nzoih nyei. Ninh mbuo mingh kauv duqv zoqc deix mv baac ninh mbuo kauv duqv jiex mingh nyei, oix zuqc a'hneiv ninh mbuo. Gauh yaauc deix ninh mbuo mingh mingh aeqv, mingh dorngc jauv fai mingh mingh aeqv, zuov wuov bieqc janx nyei lomc mi'aqv fai, mingh douc aqv, zuov wuov mv duqv maengc nzuonx fai, mbuo zuqc beiv mangc gaax hnangv haaix nor, mbuo cingx daaih zuqc a'hneiv mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ziex nzunc mbuo oix longc dongh mbuo mv maaih nyei. Yaac mv zeiz gorngv oix longc mbuo ganh zoux nyei hnangv. Fu'jueiv mbuo yaac oix bun ninh mbuo ei mbuo zoux taux cuotv daaih, mbuo cingx daaih a'hneiv ninh mbuo. Mbuo hiuv nyei fai? Zoux bun mienh kouv nyei orqc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc buangv hnyouv meih mbuo maaih nyei. Mbuo maaih ndongc naaiv nyei camv. Mbuo ganh funx mangc gaax. Duih mbiungc yaac mv taux mbuo weic zuqc mbuo maaih biauv yiem nyei juangv jorm, mbuo maaih dorngx bingx. Longx ciouv mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv caux mbuo. Dangh buoqc zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc muoz-doic haih daaih caux mbuo yiem, haih mbienx mbuo. Aav dangh zoux zoux mbuo duqv kungx deix, mbuo mv nangc zuqc zoux gong beqv, mbuo yaac haih mingh lorz muoz-doic cien-ceqv nziaauc. Mbuo yaac maaih a'nziaauc doic dongh waac da'faanh duqv kungx nyei ziangh hoc haih zueiz jienv ndau lomh nzoih gorngv waac mbiouh mbiouh nyei nziaauc. Fai mbuo yaac maaih fu'jueiv, mv benx camv yaac benx zoqc, mv haih tengx nyungc-nyungc mv baac nyungc baav mbuo zunc nzuih yaac zunc duqv nyei, ninh mbuo haih tengx duqv mbuo nyei. Mbuo mv zuqc nyungc-nyungc muoqv taux nzengc. Mv gunv ninh mbuo zoux daaih hnangv mbuo oix wuov, mv haih zoux duqv ndongc naaic camv, mv baac ninh mbuo daaih zoux duqv deix nyei. Fai mbuo hmuangv doic dongh meih funx jienv zoux mv cuotv haaix nyungc mv maaih banh zeic wuov dauh wuov, se gorngv meih gengh mv maaih dauh mienh nor, meih aengx ganh nyungc mi'aqv oc. Hnangv naaic, mbuo maaih nyei ndongc naaiv nyei camv. Meih maaih nyei cie, meih maaih nyei hmuangv doic, meih maaih nyei a'nziaauc doic, meih maaih nyei gong, meih maaih nyei ndau, meih maaih nyei saeng-kuv, meih oix zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc mv deix yietc zungv ga'naaiv se longx haic aqv. Puix meih jiex nyei se dongh mv deix ga'naaiv, mv zeiz dongh meih hnamv taux mienh nyei wuov deix ga'naaiv. Mienh nyei puix mienh, meih nyei puix meih. Mienh siouc nyei mv taux meih, meih siouc nyei mv taux mienh. Hnangv naaic dongh meih maaih nyei meih ganh zuqc buangv hnyouv buangv eix. Dongh naaiv nor mbuo ziouc gaux haic aqv. Mbuo nyei baengh orn njien-youh se yiem mbuo, yiem laamz nyei maengc, yiem mbuo a'hneiv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Naaiv se benx njien-youh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv, da'faanh Ziouv heuc mbuo buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei, liuz ninh laengz nyei waac ninh oix ei jienv zoux oc. Mv zeiz yiem mbuo hnamv daaih, mv baac yiem Ziouv zoux nyei caux ninh gorngv nyei, weic zuqc ninh ziepc zuoqv oc, ninh mv la'guaih gorngv guangc waac. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo maaih qaqv nyei liuz, a'hneiv laengz zingh weic nyungc-nyungc dongh meih maaih nyei, saauv longx funx longx, mv dungx bungx ndortv, weic bun meih haih maaih njien-youh yiem naaiv seix zaangc orqc. Tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem oc. Hnangv naaic diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingc gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Mbuo maaih ninh daaih ziex Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.